Siusersuinissamut siunnersuutip allanngortinneqarnera Siumukkunni avissaartuunnerup kinguneeratarsinnaagaa politikkikkut immikkut ilisimasalik isumaqarpoq. Naalakkersuisuni apuussivipput isummaminnik. Uani sanngiinnerusunik illersuinerunissaq taanna ersersinniarlugu. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Orsussamut akiititaq ukiamut appartinnissaa naatsorsuutigineqaraluartoq taamaattoq akitsuutaasa qaffannissaat atuisartunit suli ernummatigineqarpoq. Taava qaffassagunik 6 komma. Kaperlatsillugu atuinerusarput. 250. Tamannalu ernumanarpoq. 1662 atulissavarput. Soorunami milliterisariaqassuugut sunilluunniit. Aamma pisiniarfiliartarneri aamma ilanngartariaqassapput. Apulu Mathiassen nulianilu Saattuni najugaqarput, pingasunillu meeraqarlutik. 18.600. Orsussamillu dieselimik ukiumut atuingaatsiartarput. 6, 45. Massakkut ukiumut 3000 liter missarpiaa atorparput. Ukiulli issinnerpaaffiani orsussamik. Aarlerinartorujuuvoq. Atuinerusarput. Ukioq issikkami, issingaatsiarami. Taava uagut soorlu naatsorsuinitsinni 15 literiminngaanniit 20 literimut døgnimut atortarparput. Naalakkersuisut siulittaasuata orsussap akitsuutaata qaffannissaanut siunnersuutaani immikkut isiginiagassaqartoq allaqqasoqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Inatsisissatut siunnersuut isiginiarneqassaaq ikummatissap uuliap eqqunneqartartup akiata apparneqarnissaa naatsorsuutigineqarmat nutaamik akinut isumaqatigiissutissamut nutaamut tunngatillugu. Issuaaneq naavoq. Assersuutigeriartigu akitsuutip qaffannissaa akuerineqarpat dieselip akia akitsuusereerlugu 20 øremik appartoq. Tassa 6 koruunit 45 ørenik literimut akeqalerluni. Gang 6, 45. Assersuutaannaagaluartoq taamaattoq atuisartumut suli ernumatitsivoq. Uagut annikillilerinerpaaffissatsinnut aningaasanik pilliuteqarluta annikillilereernikuuvugut, kisianni naluara annikillilereqqissinnaanerluta tassuuna. Orsussap akitsuutaasa qaffaaviginissaanut inatsisissatut siunnersuut novembarip 12-aanni pingajussaaneerneqarluni aalajangiivigineqassaaq. Tassungalu Apulu Mathiassen neriuuteqarpoq. Neriuppunga piviusunngussanngitsoq, siullermik taanna eqqarsaatigivarput. Qaammammut 1662 atulissavarput. Qaterput Sivert Olsen maanna partiigangimiittoq. Siva, partii Atassut qanoq maannamut oqaaseqarpat? Atassut maannamut suli oqaaseqanngilaq. Aamma tusagassiuutigut nalunaarutinik Atassuttikkunninngaanniit tigusaqanngilagut paasisaqarnatalu imaassinnaammat siunnersuummut isumaqataasut, imaassinnaammat siunnersuut taanna naalakkersuisooqataagamimmi suleqataaffigisimagaat, peqataaffigigaat taavalu aamma taasinissamut aamma akuerseqataaffigigaat, tamanna nalugallarparput. Taamaattumik Atassutip allattoqarfianut maannakkut alakkarterivugut Atassutip siulittaasua Knud Kristiansen apersulaasallugu. Goddag. Knud Kristiansen, nioqqutissanut ikumatissanullu akitsuusersuinissamut siunnersuut ilissi Atassummi qanoq isumaqarfigaasigit? Tassa maannamut killiffitsinni unamminartumiippugut, tassa imaappoq naatsorsuutigisatsinni aningaasat taakku naatsorsuutigisagut maannamut pitsarsiarinngilagut, taamaammallu aamma ujarleqqittariaqarluta, taamaammat aamma Atassummi uagut ujarleqqinnissamut maanna peqataavugut qanoq periarfissat pitsaanerusut angisinnaanerlutigit. Uungami akitsuusersuinissamut soorlu nioqqutissat orsussanullu akitsuusersuinissaq eqqarsaatigalugu ilissi qanorpiaq isumaqarpisi? Tassa uani suut periarfissat isiginerlugit taanna oqaatiginerussaassooq maannamut, tassa aappassaanernissaata tungaanut ujarlerpugut inuiaqatigiinnut artikkiinnginnerusumik kisiannili ineqataaffigineqarsinnaasumik uani tunngaviusumik Atassumminngaanniit uagut akitsuusersuinermut tunngaviusumik isumaqataaneerpugut imatut paasillugu periarfissat kingullertut tigusarparput. Taamaammat suli periarfissat maani atorparput ujarlernitsinni qanittut, immaqa sakkortuallaanngitsumik aningersinnaallutigit. Kisianni unamminartumiippugut, taanna oqaatigisariaqarpoq, killiffipput tassaniimmat maanna. Imaappa una maannakkut siunnersuut, akitsuusersuisinissami siunnersuut siullerpaatut isumaqataaffigilarsi? Tassa una tunngaviusoq ingerlapparput maani, killiffipput taannaagallarpoq. Kisiannili periarfissat marluk uaniikkamik ila akileraarut qaffannissaat imaluunniit akitsuusersuinissat. Taamaammat taanna akileraarut qaffannissaa uagut pinnagit una periarfissaq ujarlerfigeqqipparput akitsuusersuinermi taassuma tungaani. Taamaammat tassa periarfissarseeqqippugut taassuma tungaanut. Knud Kristiansen, naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut una qiviaraanni qupperneq tiimi allaqqavoq, uuliat akii appartinneqassasut. Kisianni illuatungerluinnaanut maannakkut iliuuseqartoqarnialerpoq. Akuersissutigineqassappat akitsuusersuinissamut siunnersuut? Isumaqatigiissutissinni uniuineruvoq. Tassa uani eqqaamassavarput ukiup ingerlanerani piffissap ilaani uulia annikitsuarannguamik nikilaartarsimavoq akigillilaalaarluni ilaatigut, taanna pissaaqutaavoq, kisianni attartuumik oqaatigissagutsigu soorunami sapinngisamik nikisinnaveersaassavarput anginerpaamik, kisiannili uani maanna aappassaanernissaata tungaanut siunnersuutip pingaaruteqarpoq kingunissaanut tunngasut aamma taakkua qulaajassallugit, taamaammat maani killiffipput tassaniippoq. Ilumoorpoq isumaqatigiissuterput ilaatigut ukioq manna arlaleriarlugit ukiup affaannaata ingerlanerani eqqiitsipparput ilaatigut annikitsuaqqamik akigillilaartarluni, kisianni taakku ukiut sisamat siaatsagissigit siunissami, soorunami taanna malinnaataagaanngilaq maannamut. Taamaammat attartunerusumik qanittut aaqqiinissaq tassa periarfissaq maani ujarlerpugut. Knud Kristiansen, uterfigeqqilaassavatsigut. Tassa akitsuusersuinissamut siunnersuut, Siumumi Inatsisartunut ilaasortat akornanni assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq, ilaatigut akuersaanngilluinnartumik nipilimmik. Partii Siumut iluanni suut tamarmik Siumut ingerlasanngilaq. Aamma tusagassiuutitigut. Orsussat akitsuutaasa 10 øremiit 55 ørenut. Inatsisartunut ilaasortat pingasut, tassaasut Suka K. Frederiksen, Jess Svane kiisalu Ineqi Kielsen, tusagassiuutitigut saqqummiuppaat Naalakkersuisut siunnersuutaat, tassa neqinut ikumatissanullu akitsuusersuiniarnerit isumaqatiginagit. Naalakkersuisunut apuussivipput isummaminnik uani sanngiinnerusunut illersuinerunissaq taanna ersersinniarlugu. Ersersitsiniaanerlu aningaasanut inatsisissamut siunnersuummut allanngortitseqataarsinnaavoq. Katersuutinnginnermi isummat assigiinngitsut sunniuteqarnissamut qanoq nipilersoqataasinnaasut maannakkut ersersinniarneqarput. Uani imaat Siumut aalajangerneqarnissaa taanna immaqa pinngitsoorniarlugu. Partiiqatit allatut isumaqartarneri nutaajunngilaq. Partiiqatigiilluta ileqquusorpoq aningaasaqarnermut inatsit aalajangiunneqaleraangat partiiqatigiit ataatsimoorlutik taasisarput. Tassa ilimananngilaq uku inuit pingasut akerliunissaat? Ilimananngilaq maannakkut uani equllinneq pigami, taamaalilluni imaassinnaavoq aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaat tassani allanngortitsilaarsinnaasoq. Allatorluinnarli pisoqarsinnaavoq. Tupaallannassava suli amerlanerit isumaqataajunnaariataassappat, massakkumut pingasuupput? Tassa taanna nalunartoq soorunalimi amerlingaatsiassappata partiit iluanni taanna imaat taava taanna pissanganartumik inissinneqarsinnaavoq. Tassa Siumumi Inatsisartuni ilaasortani assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq ilaatigut soorlu uani oqaatigineqartoq, assigiinngitsunik isummerfigineqareerluni ilaatigut akuersaanngilluinnartunik nipilimmik oqartoqareersoq. Knud Kristiansen, ilissi tunuliaqutassinni taamatut assigiinngilluinnartunik isumaqartoqassagaluarpat maannakkut soorlu ammatikkissi assigiinngitsunik isumaqarsinnaasut soorlu sumerpiamiinneq iluamik oqaatigineqarsinnaanani, tunuliaqutassinni avissaartuuttoqaleriataarsinnaanissaa, assortuuttoqaleriataarsinnaanissaa, annilaangatiginngiliuk? Annilaangatiginngilara imaappoq aningaasaqarnermut inatsit oqaluuserineqaraat oqallinneq annertoorujussuuvoq partiinit tamanit pisoq taanna tupinnanngilaq kisiannili uani upperiuara uanga Inatsisartuni qinikkat tamaavimmik inuiaqatigiit ajunnginnerusumik atugassaqarnissaat pillugu oqallinneq aallaaveqartoq taamaammallu aamma uagut tunuliaquttugut aamma taamaapput taamaammat inissaqarpoq aamma periarfissuut tikikkoorneqarsinnaasut qanoq isilluta ikioqatigiillaarneq aningersinnaaneripput taamaammat taanna oqallinneq uanga una ugguunatigut pitsaagivara oqallinneq tamaat eqqarsaatigalugit akerleriit isumaqatigiit sunaluunniit tamaasa eqqarsaatigalugit pitsaasumik aningersinnaagissigit taanna pisariaqarpoq. Nunarput nammineeraluttuinnartussaavoq taamaammat aamma ullut ukua tikikkiartuaartussaavugut namminiileriartornerput aamma isumaqarpoq aningaasanik aamma pisariaqartitsiuaannartussaavugut tapiissutip Qallunaat Nunaanninngaanniit peroriartuaarniaritsigit taamaammat una oqallinneq ajunngilaq ullumi tigigitsigit ila aqaguani tigineraninngaanniit taamaammat aamma oqalliseriaaserput tassani aamma inerisartussaavoq kisianni periarfissaq tamarmik uani qulaajarneqassapput aappassaaneernissaata tungaanut taanna periarfissaavoq. Knud Kristiansen, Atassutip ilisarnaatigaa aammalu oqaatigisarparsi pissakinnerusut ilissi tulliaqutaarinerullugit. Pissakinnerusut uani annertunerusumik eqqorneqarnissaat qulussutigiliuk? Tassa uani periarfissaq tamarmik ammassoq oqarpugut tassa imaappoq aamma taanna kingunissaa aamma nalilersorneqassapput soorlu orsussamut tunngappat imaluunniit nerinut tunngappata. Kisiannili uani aallaaviup tunngaviusumik peqqinnanngitsut tassa imaappoq mamukujuit allallu eqqarsaatigalugit immaqalu ukua tupat eqqarsaatigalugit. Taamaammat ilaatigut tamakkiinngilaq anginerusumik eqquinissaa ilaqarput qulequttat arlaanni immaqa annernaraluarlutik kisianni iniiffigineqarsinnaasut taamaammat taakku aamma immikkoortissavagut kisianni pingaaruteqarpoq uani kingunissaanut tunngasoq aamma taakku qulaajassagigut taamaammat piffissaq manna aamma atorluarusunnarpoq aamma Atassummi atorluarparput misissuinissatsinnut. Atassut siulittaasuat Knud Kristiansen, qujanaq. Qujanaq. Air Greenlandimi tuniniaanermut pisortaq Kristian Kielsen atuarfimminit suliunnaarpoq. Illuatungeriit isumaqatigiissuteqarnerisigut Air Greenlandimi tuniniaanermut pisortaq Kristian Kielsen septembarip qaammataata naaneraniit suliunnaartussanngorpoq. Kristian Kielsen ukiuni 12-ni Air Greenlandimi sulinermini assigiinngitsuni suliaqarsimavoq. Sammisakka allat aallutissallugit aalajangerpara. Tassani ilaatigut 2016-imi Arctic Winter Games siulittaasuuffigaara peqatigisaanillu taassuma naammassinerata kingorna unammilligassanik nutaanik ujaarlissaanga, Kristian Kielsen oqarpoq. Air Greenlandip suleqatigiinneq nuannaarutigaa Kristianillu siunissami iluatsitilluarnissaanik kissaapparput, pisortaaneq Michael Højgaard oqarpoq. Nunatsinni suliffissaaleqisut suli ikiliartortut Naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarsugaasa kingulliit paasinarsisippaat. Ukioq manna aggustimi suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut 2712-iupput. Siorna qaammat aggustimi suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimasunut sanilliullugu 455-inik ikinnerullutik. Suliffissaaleqisunit 380-it nunaqarfinneersuupput. Arnanut angutinullu tunngatillugu suliffissaaleqisut amerlanersaat 20-t 24-llu akornanni ukioqartuupput. Illoqarfiit amerlanersaanni suliffissaaleqisut ikileriaateqarput. Taamaallaat Nanortalimmi, Paamiuni, Qeqertarsuarmi Tasiilamilu ukioq manna aggustimi suliffissaaleqisut siorna suliffissarsiortunut naleqqiullugu amerleriarsimallutik. Allamullu Savalimmiuni ippassaq nutaanik naalakkersuisunngortitsisoqarpoq, Socialdemokraatit siuttoralugit partiit pingasuullutik naalakkersuisunngortitsimmata. Savalimmiuni septembarip aallaqqaataani qinersinermi ajugaasut maanna naalakkersuisooqatigiiliorlutik naammassipput. Socialdemokraatit siulittaasuat Aksel V. Johannesen lagmanditut siuttoralugu partiit pingasuusut Socialdemokraatit, Republikanerit, Fremskridtspartiillu naalakkersuisooqatigiissallutik isumaqatigiipput. Løgtingsformaðurin hevur fingið eitt uppskot frá Johannesen lagmandinngornera tupaallaatigineqanngilaq. Septembarimi aallaqqaataani 2405-inik qinerneqarluni qinersinermi qinerneqarnerpaajuvoq. Naalakkersuisooqatigiillu Lagtingimi inissani 33-usuni 19-inik isersimatitaqarput. Harra formaður. Lagmandiusimasup Kaj Leo Holm Johansenip siusinaarluni qinersisoqarnissaa suaarutigaa sullorsualiornissamut atatillugu eqqunngitsumik oqalussimasoq misissuinerup takutimmagu. Tamannalu pillugu qinersisartunik pillarneqarpoq. Qinersisartuni to tredjedele annaavai. Aqqusinermi aaqqiaginnginnerit Jerusalemimi uisakajaartitsipput. Ullut pingajussaannik Jerusalemimi muslimit politiillu oqaluffissuup Al-Aqsap eqqaani aqqusiniinnarmi aporaapput. Aporaanneq juutit ukiortaarsiornerisa nalaanni pivoq. Muslimimmi islamimmi sumiiffiit illernartuutitaasa ilaat illersorusummassuk. Ulluni kingullernittut muslimit inuusuttut juutinut tikeraartunut akornusersuinissaat pinngitsoortikkumallugu Israelimiut isumannaallisaasui muslimit najugaannukarput. Muslimit inuusuttut kiinarpaqarlutik oqaluffissuarmut qimaasimasut taamatullu politiinut ujaqqanik milloorsimasut politiit oqaaseqartartuat oqarpoq. Kingorna aqqusinermi aporaanneqalerpoq. Arlaleriarlu qaarpallattarneq tusarsaalluni. Qaarpallattarnerup nalerpiaani muslimit oqaluffissaarsuarmi Al-Aqsami oqaluttuaq malillugu profeetip Muhammedip qilammukarfigisimasaani imminnut isumannaarput. Akerliussutsimik takutitsisut arlallit tigusaasimasut politiinit nalunaarutigineqarpoq. Aporaannerit Washingtonimi eqqaanilu ernumatitsipput. Jordanillu kunngiata Jerusalem siorasaarpaa aporaanneqaannassappat nuna taakku marluk akornanni aaqqiaginnginneqalersinnaasoq. Israelip Al-Aqsamut iserniarsarinera Jordanip assuaraa. Tyrkiap eqqaani umiatsiaat qimaasunik ilaasoqartoq umiuvoq. Ilaasullu 22 ajunaarlutik. Tyrkiap sineriaata qanittuani umiatsiaq kivivoq ajunaartullu ilagaat arnat 11-illit meeqqallu sisamat. Umiunerup kingorna ilaasut 211 sinerissami alapernaarsuisuniit annaanneqarput. Tyrkiamiillu grækerit qeqertaanut kussimukaanneqarlutik. Nunat tamat akornanni, nunat akornanni nuuttarneq pillugu suliniaqatigiit IOM paasititsivoq ulluni kingullerni Tyrkiap Grækenlandillu akornanni qimaasut 72-it ajunaarsimasut. Sapaatiummat Grækenlandip eqqaani umiatsiaq kinnguvoq. Ikinnerpaamillu ilaasut 28 ajunaarsimasut sinerissami alapernaarsuisut nalunaarutigaat. Indonesiami innermik anitsinersuaqaqqippoq. Mount Sinabungip anitsinermini arsakut silaannarmut kilometerinik pingasunik portussisilimmut anisippai. Anitsineq ullaakkut arfineq-pingasunut aallartippoq. Qaqqarsuullu siornaak anitsisaleqqaarnerani aatsaat taama sakkortutigisumik anitsilluni. Juunimi innermik anitsinersuaqarmat inuit 2500 pinasuartumik qimaatinneqarput. Maannali anitsinermi pinasuartumik qimaatitsinissaq pisariaqarsimanngilaq. Qaqqarsuup innermik anitseqqinnissaa ilimanaateqarluartutut nalilerneqarpoq. Qaqortumi tassa timaani asimi ulapputtunnguaqarpoq. Kujataani orpiit ikkussorneqartussat 18.000-iusut ilaat 1700 Qaqortumiit kilometerit tallimat tiffasitsigisumi sapaatiummalli ikkussorneqaleruttorput. Nunap timaani orpigaajaanersuaqarpoq. Kiaqqaa kiaginnaqaa. Orpissanimmi ikkussuinnginnermi orpikkat piiarneqartariaqarput. Orpik piiariarluni issutaa orpimmik ikkussussagami. Danmarkimi orpilerinermik ilinniarfimmeersut ikkussueqataapput. Det er jo ikke nemt at plante sig, fordi at vi skal Orpissanik ikkussuiniarneq ajornaatsuinnaanngilaq. Orpikkat piiaqqaarneqartussat amerlapput. Aamma nuna issortaqarpallaanngitsoq annertuvoq. Sivisulaartumik suliarineqartariaqarput. Piareersarfimmi ilinniartunut siunnersorti ataqatigiissaarisuuvoq. Qilaanertorlutalu nuannisaaqqaagut erinarsortarlutali. Tassa 16-iuvugut. Ja, inuusuttuaqqat kalaallit sisamat, taava inersimasortat marluk. Taava uagut arfiniliivugut. Orpilersuisullu orpissat ikkussugaat aatsaat uagut utoqqaliarsaalerutta naalluarumaartussaassapput. Peerukkut immaqa peqassaaq kisianni nuannissaqaaq ugguuna saneqqukkaangata timmisartoqarfimmukartussat. Ikani takissavaat orperujorujussuit, soorlu Canadami tamakkua orperujussuit. Orpiit ikkussorneqartut ilaat ukiut 30, ilaat ukiut 40, ilaallu ukiut 50 qaangiuppata takissusissaminnik takissuseqalissapput. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, KNR.gl-ikkut nutaarsiassagut malinnaavigisinnaavasi, unnussiorluarisi.